بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, АллахӀ сийлахь хаза хила йолу цӀарах лаьцна, Ал-Ваххаб аьлла. Ал-Ваххаб бохуш йолу АллахӀ сийлахь хаза цӀе Къуръан чохь кхаа меттехь еана иза. Ткъа цуьнан маьӀна, Ал-Ваххаб бохучунна, хӀума луш верг ву-кх иза. Оьрсийн маттахь аьлча, дарующий. АллахӀ ву-кх массо а хӀума вайна луш верг ву-кх иза, АллахӀ سبحانه وتعالى. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. ХӀай тхан Дела, тхан дегнаш дӀа ма товжо ахь, тхо ахь нисдинчул тӀаьхьа. Тхо гал ма дахахь, я Рабб, айхьа нисдинчул тӀаьхьа. إنك أنت الوهاب. Баккъалла хьо ву-кх массо а хӀума луш верг. وهب ما تشاء لمن تشاء. Хьайна лууш дерг хьайна луучунна луш верг ву-кх хьо. بيدك خزائن كل شيء. Массо а хӀуманан хазнаш хьоьга хьан карахь ю-кх. تفتح من ذلك ما أردت لمن أردت. Эцу ахь хьайн карахь долчу хӀуманах хьайна луучунна ла а ло-кх ахь, хьайна луучунна хьа а доьллу-кх ахь. И АллахӀ ву-кх иза, سبحانه وتعالى, дуьненан хӀума а вайна делла волу, динан хӀума а, динехь долу хӀума а вайна делла. Массо а вайна ийман делларг, вайна ислам динехь вай кхиадинарг, вайна тавфикъ делларг, вайна Ӏилма делларг, вайна кхетам белларг, вайна хьекъал делларг, вайна сагар, бӀаьрса делларг, хазар делларг. Массо а хӀума делларг и АллахӀ ву-кх, عز وجل, Ал-Ваххаб ву-кх иза, массо а хӀума луш верг ву-кх иза. والمخلوقون إنما يملكون أن يهبوا مالا أو نوالا في حال دون حال. Амма вай, гӀийла адамаш, АллахӀа кхоьллина долу махлукъаш, церан карахь дерг хӀун ду? Стагана даьхни далар, совгӀат далар. Иза а цхьацца долу хьолашкахь. ولا يملكون أن يهبوا شفاء لسقيم. Амма вай карахь дац-кх цомгуш волчун дарба дала а, ولا ولدا لعقيم. Бер ца хуьлучун доьзалхочух хилийтар а, ولا هدى لضال, галваьлларг нийсавар а, ولا عافية لذي بلاء, балангахь верг цу баланах хьалхаваккхар а, и карахь дац-кх вай. والله الوهاب سبحانه يملك جميع ذلك. И ша мел дерг хӀуманна, и шен карахь дерг, и массо а хӀума луш верг АллахӀ ву-кх, عز وجل. Доьзал боцуш къанвеллачу хенахь ИбрахӀиман доьзал белларг Ал-Ваххаб АллахӀ ву-кх иза. Закария доьзал боцучу хенахь, къанвеллачу хенахь, АллахӀе цо доӀа динчу, цунна доьзал белларг Ал-Ваххаб ву-кх. Сулайман, عليه السلام, шена паччахьалла ло ахь, я АллахӀ, шел тӀехь цхьанна а хир доцуш долу паччахьалла аьлча, цунна и паччахьалла делла долу Ал-Ваххаб бохуш волу АллахӀ ву-кх иза. Ткъа эцу сийлахь АллахӀ хаза хила йолу цӀерца вай ийман диллича, вай хьан хила езаш долу ийманан стоьмашах ду-кх محبة الله عز وجل, и АллахӀ вайна дукха везар, وإخلاص العبادة له وحده, цунна цхьанна вай Ӏибадат дар. ХӀунда аьлча цу АллахӀ карахь ду-кх массо а вайна мел луш долу хӀума. Вай дагардан дуьйладелча, вайга дагарлур доцуш, вайна дахар делла Цо, ницкъ белла Цо, ризкъ делла Цо, нийсонан тӀехь нисдина вай, ийман чам хаийтина вайна. И массо а хӀума АллахӀ سبحانه وتعالى делла-кх вайна. И АллахӀ Дала ца делча, вайга цунах цхьа хӀума кхочур дацара-кх. Цундела и массо а хӀума делла волуш волу АллахӀ, и массо а хӀума шен карахь долуш волу АллахӀ, и ву-кх шега деха хьакъ верг, и ву-кх шега орца деха хьакъ верг, и ву-кх шена Ӏибадат дан хьакъ дерг. ШолгӀа цу ийман стоьмашах вайна хьан хила дезаш дерг хӀун ду? Эцу сийлахь хаза цӀарца ийман диллича, القيام بشكر الله, АллахӀан سبحانه وتعالى хастам бар, على الهبات العظيمة الدينية والدنيوية. АллахӀ Дала вайна делла долчу диканашна, дин агӀор а, дуьненан агӀор а. Иштта кхоалгӀа цу ийманца стоьмашах вайна хьан хила дезаш дерг хӀун ду? Бусулба стаг хила везаш ву-кх эцу АллахӀа сийлахь хаза долу цӀарах шена цунах пайда а эцна, цунах гӀиллакх а эцна, гӀиллакх хила дезаш ву-кх иза. ХӀума луш, шегахь долуш долу даьхний, тӀаккха Ӏилма, гӀо, и нахана луш, иштта хила везаш ву-кх иза. Иштта доьалгӀа цу АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь хаза йолчу цӀарах вай хьан хила безаш болу стоьмаш: المحافظة على نعم الله وهباته العظيمة من الضياع. Вай лардан деза-кх АллахӀа вайна делла долу ниӀматаш, АллахӀа вайна делла долу диканаш, уьш дӀадовларх лардан деза-кх вай. Уьш дӀадовларх лардан деза-кх вай. Вай царна шукра а ца дича, вай царна хастам ца бича, герга ду-кх АллахӀа вайна делла долу хӀума дӀадаккхар. АллахӀа вайна делла долу ийман дӀадаккха герга ду-кх, вай нагахь санна цу АллахӀа бохуш дерг деш, цунна муьтӀахь а хуьлуш, вай дӀа ца лелахь. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Я АллахӀ, тхан дегнаш нийсонан тӀера гал ма дахахь, айхьа тхо нисдинчул тӀаьхьа. وهب لنا من لدنك رحمة, хьайгара къинхетам лохьа тхуна. إنك أنت الوهاب, баккъалла а луш верг хьо ма ву, الوهاب верг хьо ма ву, я АллахӀ. Иштта пхоьалгӀа долу цу ийман стоьмашах хьан хила дезаш дерг ду-кх: سؤال الله عز وجل بهذا الاسم الكريم كل ما يحتاجه العبد من خيري الدنيا والآخرة. АллахӀ субхьанаху ва таӀала хӀара сийлахь хаза хила йолу цӀарца АллахӀе дехар. АллахӀе дехар, массо а цу стагана шена хьашт долуш долу хӀума дуьненан а, эхартан а, لأنه لا واهب إلا الله, хӀунда аьлча АллахӀ воцург, субхьанаху ва таӀала, ма вац кхин вайна и хӀума дала цхьа а. Дуьненан хӀума а, эхартан хӀума а, динан хӀума а хьо дезаш валахь, я Ваххаб, я Ваххаб бохуш АллахӀе деха-кх, доӀа деха-кх цу АллахӀ сийлахь хаза хила йолу цӀерца. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. АллахӀан ю-кх хаза цӀераш, цу АллахӀан хаза цӀерашца деха. Сулайманас ма-деххара: قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. ХӀай сан Дела, гечдехьа суна, паччахьалла а лохьа суна, сол тӀаьхьа цхьанна а хила шен хьакъ доцуш долу. إنك أنت الوهاب, баккъалла а Ваххаб верг, луш верг хьо ма ву, я АллахӀ. Иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала хаза сийлахь йолу цӀе яра иза, Ал-Ваххаб бохуш йолу. АллахӀ Дала эцу шен хаза сийлахь йолу цӀарца Ӏамал яр а, цу АллахӀан цӀарах кхетар а, ийман лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.